Dong, oké. Saya. Lo misalnya bani dadi pekebatan. Jadi. Ya. Ya. Walu dadi. Antian ana tamiu prapta kéné. Aku kawan kita wani manging mai kadang wismaku. Ya gelurung galak cai di bani menjelang rumah. Cah. Taskara maguna tan singsal cécé. Dong taskara maguna cai teka. Dong yaya tiki kang senengah macan gading ka Sinadia mari kadang Kediri. Dong kéné ka Sinadia Kediri né kraos macan gading. Ring di kita mulih akan ajar-ajar. Siapa tuan tu, siapa guru tu? Nyén guru cai né di jaman pepelajar. Wani Amra Jaya wong pawistri ri kalan ngatu. Duh, singa apa ngematake ngemati anak lu sedang sirep. Ka Sinadia ni betul. Nista tadi. Wah, ini 15. Ojo neriwus mangkada. Mengut pusir lawan anak sisya Kresna. Aduh. Rolong pokito mrene, mrene parek lawan Sri Putri. Mrene. Tansah gumeter kanang lepat tiga bayu akasa. Oh, kramanira. Oh, tamo kena pakulun patut yang ikut tendang. Raya iki sira sesiapa? Ira Arum sampun prapta ing. Apa jadinya? Oh, sira paduka yang buang macam-macam. Allah, sira anak pemimpin. Ya. Akhirnya pada istana. Wus barenga saturan mak. Bagia. kita. Ratu saking di poin kéné. Yén mingkéné selipun kagabaran Pandu kita tan kamuruka. Ratu saking di poin kéné. Aku lun paduka yang ibu jengkingan. Gusti Rama Senyarung. Oliwes ada kalian singat parkangan sing kebepajangan. Kesama kena. Déwala kesemua kena pekulun paduka yang ibu jengkingan. Mun menapa kita muliakan mari kerang sing kebepajangan? Déwala kesemua kena pekulun paduka yang ibu. Natan pawai kana paran. Natan pawai kana paran sira nang pekih mati. Waduh, waduh, waduh. Déwala. Lihat, Mister, pakai tekan punya paran-paran. Yén mingkéné Sri Punta kepareng Pandu kita tan kepurung, apa kita natan mabéla pati lawan Sri Punta? Waduh, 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 pakulun paduka yang ibu. Ayo, ayo, Brahmadi kéné. Mangké sira nanak kuasa. Aku marmitanya. Sira yang ibu ngelok-ngelok ngajak-ajak sira. Menawi. Menawi ya kanda sejekanya. Menawi pamamuhaken kanan kebiasaan. Ini. Lakena pada wistara kelawan sira nanak yarung wit. Nah, berarung mabener luwih satua ratu. Setepung pinaruyakta tan tuna sisa. Enak mangké komo adat makeruang sanak pemakabean pamukir tiang lamakan tak penangkil lawan sira. Waktu sama kana lungguh, kalungguh, paduka ini. Yura anak Wiprayo. Ongwe atur wateki harus sanang-sanang. Enak pada maris tinggal. Adang sana kukuyang kuingan. Orang anak kena. Kira ulun Wiprayo. Anjang katon sakar sini arung sampun paham di sini paduka benar. Pakulun, pakulun, paduka Betari Kemala kesamuakena antian kasih, yaya tegi sira dikuyang, ratu medekri jeng paduka Betari. Menawa katekan suja kaya, lah, lah, pada wistara yakena kelawan yeki sira dikuyang. Anak kuyang begitu. Yén mingkéné sira ipun teka pareng Pandu, asuduk datan kudening ikan main wong satu. Itu natan kamuluka, ratu saking di begini gini. Kenapa? Antian sira nyarung. Nyedek kimonakan atraman-traman maruta di kanan tepining séda. Nyedongamet maka sawah di kanan rari. Apan kinonakan pinaka padusan pasucian sira Pandu kapanan. Mangkana luir lampah sira di kuyan. Apa sida kita muliakan sawah di kanan rari? Matur kita. Kéwala pasamuakena. Antian sampun impal, bukan kanang sakanan kanang sinten. Dan oleh, dan oleh, paran-paran dia seperti sira di kuyan. Pasamuakena. Liak nista apa kita? Tan polih paran-paran mangkana juga. Ana satru manjing marikanang wisman sira Walunata kita tan kamuruh. Apa kita natan mabéla pati lawan Tuhan tu? Apa tiang mangkana ayu sisa. Antian tan tresnan jiwa sira. Beparaya kabéla pati pamutri kanang. Iya. Wah, yan samangkana pomo gede, atas mareka wangsanan dengan kabéh mangkana putak. Oh, yan mangkana sira-sira pada ada aluh-aluh. Hidup aku keputusan dulu, Bos. Mapan kepinggir ke sira, si Lendi, mémé kau-kau. Mangkin apan kita sampun mapupul kalauhan sira Ni Lenda. Anggen kami kanang lunga. Mangda sira kakang makalauhan sira kakang anu. Wiparaya hamadan sawatek kami kanang sedayanto prasama. Amat, amat, kami kanang lunga, amat, kami kanang lunga. Aku rada macan sawatek kami kanang sisya, maring pasti makonakan maparek ing kéné. Wong sisa yan mangkana, apan anu pakon sira yang ibu, di depan kita bersama. Amia tadi kanang lunga, amia tadi kanang lunga. Sira kakang maka paraya alatan sira, ningi suwedana nakan sisa. Amia tadi kanang lunga, amia. Ya, oh, ah. Yan koni saman tanda ri kapatihan ira. Oke, oke, oke. Pada amia tadi kanang lunga, amia. Nanak prasama rarung lenda genti buyang wok sisa maisa wedana. Lah enak mangké peparang lawan Sri Kunta piprayan rasa punang pucari. Ada lungguh kita marikanang, kuang ca suang-suang. Yang mangkana tantu di kana tengah, sida-sida para manusia yang. Wah, yan samangkana bersama tumut lawan sira rami bini. Wah, yan samangkana kawiking, kawiking anak. kita metung sangkan panangan. Nang kita macem-macem ikanang apa? Niki akan ikanang sayang. Tan sida kita prasangga sampun ngrangsuk nangkutan. Yan samangkana doah enak mangke prasangga. Pedak lawan sira Hyang Hyang Subagawati. Aminta sih panugrahan. Ada gelaraken mangastuti, durga pangastawa gelaraken. Yai prasangga roh wonten ing pamrikanan. Jenengan di parayang marcanda di parayang pada parayang. Ayo sira-sira apa kali tenang roh bersama. Wewaksaman ingsun, walu nata katekaning sisia prasangga. Kasama kena. Yata wani angogah yogan singgih paduka mrikanan kayangan. Wiakta pipraya minta sih nugraha lawan paduka. Wah, yang Pakulun. Pada kayang itu apan mangkana luir pangartikan sira Paduka Batari. Mangkana pada adan sigra-sigra. Pepareng ngiringaken sira Paduka Batari. Yen telu mangku embuh pada pendikanang sira. Mangkana luir apian sira anak. Oh, bener luir sampurna sira. Lan kapinan jani. Lah, rena pada.